Ekj ran! Ekj ran un jäw nich opp, aus wan eene Wand. Hey, komt ran met mie! Hia räd wie äwa, woo wie kjennen met Gott derch daut Läwen ranen. Met junt es Eduard Giesbrecht. Ekj weet wohan. Welkom, leewe Frind. Welkom to dit Program von Ekj ran. Ekj mucht junt vondoag aula welkom heeten. Welkom, Johan un David. Un uk welkom, Bill, daut jie vondoag jo jesajcht haben, jie wellen opp dit Program sennen. Un ekj jleich eene Schriewerin sea. See haft väle Juden jerat em Tweeden Weltkjrich. See haft sea väl Goodet jedonen. Un oba trotzdäm schrift see eene Sach. Un see sajcht: "Bu kjeene Trappen von goode Woakjen, om dän Himmel to erreichen. De Himmel es wiet wajch von goode Menschen, soo to sajen, oba et es bloos een Schrett dicht bie jenuach, toom Sinda to raden." Soo, goode Menschen komen nich em Himmel nenn, oba gaunz een Mensch, een Sinda, es gaunz dicht bie biem Himmel. Dee brukt bloos eemol sajen: "Jesus, ekj bruk die", un hee kjemt em Himmel nenn. Na, soo een kjlien bät mea doatoo, oba wie haben aul mol jerät, woo wie jerat woaren kjennen. Un gaunz kloa es, kjenn wie von goode Woakjen jerat woaren, ooda waut sajcht dise Schriewerin? Well, dise Schriewerin, ekj näm aun, daut es Corrie ten Boom. Corrie ten Boom, dee hieet sikj mie aul krakjt no, jo, nä? Un dee haft sea väl goode Woakjen jedonen. Aha. Oba miene Froag es, wudd aun äa sennen, wuarom deetst du daut? Un de Uasoak, wuarom see daut deed, es wiels Jesus haud äa jerat. Daut es de Uasoak, wuarom see daut deed. Wan dee nich jerat wia, wan ekj nich de Radunk jejäft haud jekjräajen aus een Jeschenkj, wuarom, daut drift mie toom goode Woakjen doonen. Nich daut miene goode Woakjen mie heilja moaken, seelja moaken, wan ekj jerat sie, wan Jesus mie haft aunjenomen, miene Sinden vejäft haft, dan sie ekj jerat. Oba wiels ekj jerat sie, ekj well, daut es mien woara Janka aun mie, daut ekj well Dankescheen sajen to Gott, waut hee fa mie jedonen haft. Un daut kjemt met goode Woakjen rut. Oba de goode Woakjen, dee raden mie nich. See, see. Es daut nich een bät een komplizieetet Thema? Jo. Jo, Kjinja. Aha. Soo, du lieescht dee von kjlien opp Goodet to doonen. Aulsoo, ekj wudd goode Woakjen, wudd ekj nanen, wua ekj waut Goodet doo, aum näakjsten, nä? Ekj weet, Menschen kjikjen veschiedne aun goode Woakjen aun, un Johan wudd veleicht waut aundasch sajen, waut hee jelieet haft, waut goode Woakjen sent. Oba wan, hee haud daut soo jelieet, wan wie waut Goodet doonen, däm Näakjsten. Doa daut dan to erkjanen, wua de Jrenz, ooda nich de Jrenz, oba wua de Unjascheet es, nich? Du best doawäajen noch nich jerat. See. Wan du aul daut Goode deist. Un een Kjint jleeft sea leicht, oh, wan ekj daut un daut woa doonen, waut Mom, Dad säd, ooda Mom, Papa säd, huch, dan kom ekj em Himmel nenn. Daut es jo, eena säd, hee haud jedocht, von de Kolonie, von wua ekj oppjewossen wia, wan hee een Dietscha wia, daut brocht am em Himmel nenn. Un doano, wan hee von dee Kolonie wia, un soo es daut wie hia oppjewossen. Jo. Un daut wie nich mol Goodet doonen, daut wie aul bloos von eene Kolonie sent, daut wie aul goot jenuach, om em Himmel direkt doa nenn fleajen. Un dan wie hia eenwull daut, oh, daut wia noch een bät wiet auf. Waut hast du von jelieet ooda jehieet von goode Woakjen, Johan? Jo, krakjt, wan ekj oppwoss en miene jinjre Joaren, ekj lieed emma de Woakjen, daut wia, na jo, wan du wurscht bie daut bliewen, waut wie jelieet hauden, een Dinkj, daut wia een sea goodet Woakj. Un daut du dee Kjleeda droagen deetst, waut du von kjlien aun jelieet hast, waut fa Kjleeda wie brucken. Uk daut wie met soone Foatja foaren, aus wie oppjewossen wieren. Daut sent Dinja, waut goode Woakjen wieren. Un du wurscht een Mensch, na, goode Woakjen, wie haben väle goode Dinja jelieet, jo. Een Mensch goot behaundlen, de Elren ieren, daut wieren emma aules goode Woakjen, waut wie doonen sullen, wan wie daut aul äwadenkjen, un aule Sindach bie de Kjoakj sennen, daut wia daut aundre goode Woakj un soo, daut sent väl veschiedne Dinja, jo. Oba rieekjt daut dan too, om em Himmel komen? Oba dan, wan ekj mol daut niee Läwen erkjan met Jesus, dan wort ekj en, aul dee Woakjen, dee talden nich. Dan emma haud ekj een gaunz aundret Ziel. Dan wort ekj en een goodet Woakj bie mie. Ekj wudd kjennen sajen, wan ekj David wudd kjennen jlekjlich moaken, dan haud ekj een goodet Woakj fa Gott jedonen. Ekj haud dän Mensch jlekjlich jemoakt. Un soo, un von doa es daut Woakj es mien Ziel, aundre Menschen jlekjlich to moaken. Oba rat die daut? Brinjt die daut nom Himmel? Nä. Wan du David nu jlekjlich moakst? Mien goodet Woakj, daut rat mie nich. verhäa, ea ekj daut niee Läwen haud, dan wia mie daut soo, ekj haud aules goode Woakjen, na, nohäa, dan wort ekj en, de goode Woakjen, dee kjeemen mol, wan du ieescht Jesus erkjanst aus dien Rada. Dan fungen de Woakjen ieescht mol aun, jo. Jo. Soo, waut sajcht de Bibel to daut Gaunze? Oh, doa sent väle Dinja, oba en Jesaja, doa schrift daut, daut Gott sajcht, daut onse goode Woakjen es aus een Schwienschitkoda. Wan daut aules es, waut wie han, dan ha wie noch nuscht, noch rajcht nuscht. Un dan noch, soo aus Johan säd, waut sent goode Woakjen? Soo waut von de Kjleeda ekj droag, un soone Dinja aus daut, daut es nich daut Kjleed, dee nuscht doamet to doonen haft, oba daut es nich Poat von ons Heilsplan. Waut von de Foatieja wie foaren, doano, woo ekj mien Hoat aunhenjen deed, kaun daut sennen, oba em Derchschnitt es daut nich. Goode Woakjen, daut sent, wan wie en aundre Menschen waut Goods doonen. Oba wan ea ekj bekjieet wia, dan deed ekj uk aundre Menschen goode Woakjen. Oba mien Ziel fa de goode Woakjen wia, daut ekj waut trigjkjrieech doavon. Un daut du uk jeseenen worscht. Daut ekj en Jewenst, doa eene Wajch ooda de aundre Wajch, daut ekj doavon waut wudd kjrieen. Weetst du, waut Jesus sajcht? Hee brukt dit Jlikjnis. Hee sajcht, un hee rät von de ver Jerecht komen, dan woat hee to de linkje Haunt, woat hee sajen, ekj sie krank jewast un jie han mie nich besocht. Ekj sie em Jefenkjnis jewast un jie han mie nich besocht. Ekj sie noaktich jewast un ekj sie hungrich jewast un jie han mie nuscht jejäft. Un dan woaren dee, woaren sajen, wanea ha wie daut nich jedonen? Un dan sajcht hee, wan jie daut, waut jie nich jedonen han, to eent von miene Jerinjste, daut ha jie mie uk nich jedonen. Wiels dise Menschen, dee wullen een Jewenst rut han, un daut erkjand Jesus äwahaupt nich, de Rechta. Un dan sajcht hee oba to de Jerajchte, jie, ekj sie krank jewast, jie han mie besocht, ekj sie hungrich jewast, jie han mie Äten jejäft, dan woaren dee sajen, na, wanea ha wie daut jedonen? Un dan sajcht hee, daut waut jie to dän Jerinjsten jedonen han, un jie hauden kjeenmol jeräakjent, daut jie doa wudden Vedeenst von rutkjrieen, daut ha jie to mie jedonen. Un wan wie goode Woakjen wiesen to de jerinjste Menschen, wua wie kjeenmol, dee woaren ons nich mol Dankscheen sajen. Jesus, dee sajcht aun eene aundre Städ, sajcht hee, wan jie woaren een Kuffel kolet Wota jäwen to een kjlienet Kjint, daut ha jie mie jedonen. Weetst waut, een kjlienet Kjint, dee woat die nich mol Dankscheen sajen. See. Un daut hast du fa Jesus jedonen. Jo. Un daut es wua wie ons, Jesus haft mie jerat. Fa dee Uasoak well ekj Dankscheen sajen to Jesus. Un ekj well daut doonen. Ekj jleew, wan Jesus daut ieescht jerat haft, dan daut deit automatisch, daut fangt, ooda waut sajchst du doatoo, David? Du west Jesus jefaulen, nich? Aha. Dee haft die jerat. Un dan läst du de Bibel. Un doa sent eene gaunze Rieej Aunwiesungen. Nich? Toom Biespel, dee sajcht, dee gaunze Jesazen, dee sent aule toopjefot en eent, nich? Leew dien Näakjsten aus die selfst. Wan du dien Näakjsten leewen west, un du west Jesus jefaulen, dan leefst du dien Näakjsten. Jo, daut es, well hee, ieescht dan well hee ons waut Goodet doonen un dan brinjt hee ons hia een helado ooda een Ice Cream han. Hee, ekj jleew nich, daut hee nu daut wiesen well, ooda soo, eena haft daut bloos mol opp. Hee well daut eefach bloos bewiesen, ekj well junt waut Goodet doonen. Ekj sie jun Frint, ooda, jo, onen daut wie doa ne Froag ooda schlemmen. Soo, ekj jleew, soone Enstalunk hab wie. Waut? Oba du best noch mea, wan du diene Frint, daut kjrichst du trigjjetolt. Wan du diene Frint waut Goodet aundeist, daut kjrichst du trigjjetolt. Näakjsten, jie wajch aun een Ice Cream, jo, ooda een helado, aha. Oba doo wie waut Goodet aun dee Menschen, es de Leew soo groot, soo groot, daut wie aun dee Menschen, wua wie nuscht trigjkjrieen. Jo, krakjt waut hee doa sajcht. Goode Sachen doonen, nich? Un daut es veleicht krakjt de Unjascheet. Waut sajcht Efeesa? Ekj jleew, Efeesa es een sea wichtjet Buak. Jo, en Efeesa, doa sajcht et, Efeesa 2, 8 bat 10, doa sajcht et, wie sent, jie sent derch Gott siene Jnod, sie jie jerat. Wiels Gottes Jnod rat ons, daut es nich derch, un dan sajcht hee, daut wia een bät, ekj jleew, daut es krakjt een wichtja Punkt. Waut wie motten erkjanen, daut wie derch Jnod jerat sent, nich derch Woakjen. Dan sajcht hee wieda, wiels jie jleewen. Daut haft met Gloowen to doonen, haft nich met de Woakjen to doonen. Daut sajcht hia, daut es nich derch june Woakjen. Daut es een Jeschenkj von Gott. Un dit kaun, ekj sie gaunz Mennonit, kaun ekj meist nich jleewen. Kaun ekj meist nich en miene Jedanken, kaun ekj meist nich nenkjrieen. Nu aus een Mennonit, un dan noch von dee en de Kolonies, dee doa sent, daut es wuarom hee ons jerat haft. Daut es nich soo. Hee haft ons een Jeschenkj jejäft. Daut haft ons nuscht jekost. Daut haft Jesus een sea diera Pries haft doafäa jetolt. Oba wie haben daut aus een Jeschenkj jekjräajen. Un ekj mott mie, sea jerinj mott ekj mie doonen, wiels ekj jleich daut nich, ekj jleich fa miene Dinja betolen. Ekj sie doch muy macho. Ekj sie doch een Maun. Ekj kaun miene ieejne Radunk kaun ekj mie vesorjen. Ekj kaun daut nich doonen. Daut es een Jeschenkj von Gott. Oba dan sajcht hee, krakjt en deeselwje Varschen, doa sajcht hee wieda, daut doaderch, daut wie met Jesus Christus vebungen sent, haft Gott ons nie jeschaufen un en eenen Staunt jesat, daut wie Goodet doonen kjennen. Nu sell wie uk doano läwen. Un dit es eene Oppgow fa soone Menschen, waut sikj nanen Christ to sennen. Sí. Nu woat opp ons jekjikjt. Ha wie goode Woakjen? Un wie kjennen daut aulewäajen seenen en onse Kjoakjen, onse evangelische Kjoakjen, doa sent nich emma goode Woakjen. Daut sitt nich fein, daut es nich rajcht, daut es besonda sea schlemm. Jesus sajcht, opp de Bergprädicht sajcht Jesus, jie sent daut Licht von de Welt. Un wie, aus wan wie ons bekjanen aus Christen, wie sent daut Licht von de Welt. Hee sajcht, lot jun Licht soo fa de Lied schienen, daut dee june goode Woakjen woaren seenen un doaderch dän Voda em Himmel priesen. Doo wie onse goode Woakjen, kjenn wie goode Woakjen wiesen? Ha wie goode Woakjen toom wiesen? Dit mott ekj mie sea prüfen. Jo. Un waut doo wie doamet en de Kjoakj, wan doa nu eefach mol kjeene goode Woakjen sent? Ooda waut, lot wie daut bloos jlikj äwaraun, ooda räd wie met dise Breeda, ooda wan doa krakjt daut Jäajendeel es, nich goode Woakjen? Eenje Menschen bekjanen sikj, oba de Bibel lieet ons sea kloa, daut du erkjanst de Menschen nich doaraun, waut dee sajen aus dän Christ es, sonda de Frucht, waut dee brinjen. Soo, nich jieda Mensch, waut de Kjoakj jeit un sikj aus Christ bekjant, es een Christ. Jo. Wiels wan de Woakjen waut sonst gaunz aundasch wiesen, dan, de Bibel sajcht gaunz kloa, du erkjanst see aun daut, waut hee deit. Jo, nich? Un nich aun daut, waut hee sajcht onbedinjt. Jo, daut es krakjt soo waut Jakobus, waut hee sajen deed. Soo es daut uk met dän Gloowen, sajcht Jakobus en 2,17. Wan dee nich Woakjen haft, es dee doot. Jo. Wan du sajchst, du hast een Gloowen, oba du hast nich Woakjen, daut weet de gaunze Welt, jo, daut es doot, daut helt nuscht aun. Daut es nich mol lang dan väl rom to räden. Woo, Johan, woo moakt die daut feelen, ooda waut halpt die daut, wan du goode Woakjen deist? Ooda woo moakt die daut feelen? Jo, wie kjikjen foaken een Mensch, ekj weet bloos von mie, wie haben foaken eene Persoon aunjekjikjt aus, ah, dee deit mol daut un daut, wie hoolen doa nuscht aun un wie seenen dän sien Hoat nich. Woo Gott em Hoat nich kjikjt, ekj saj waut ekj beläft hab, ekj kjeem wua han un ekj räd väl met Menschen un de Menschen vestonen mie väle Sachen nich, ekj wia soo un soo. Ekj saj emma to de Menschen, ekj haud von ennalich waut aundret. Välmols seenen wie een Mensch von buten aun un wie seenen daut nich, waut dee bennen haft. Foaken deit een Mensch eent, wie jleewen, dee deit waut Dommes un daut haft kjeen Senn. Un emma, wan de Frucht es rutkjemt, dan gonen dee nich jäajen. Daut saj ekj von mie, de Tiet, wua ekj dan opp Städen jewast sie, wua de Menschen mie haben fa schlajcht aunjeseenen. Un ekj saj emma to Gott, ekj well daut die to de Ea. Un wan de Frucht es rutkjemt, dan kaun kjeena waut jäajen sajen. Wan saj ekj emma, doa sent väle Menschen, doa sent väle Dinja, dee seenen wie fa Dommes. Oba daut es välmol nich fa Dommes. Wiels Gott sajcht, hee kjikjt no dien Hoat, hee kjikjt nich, woo du von buten sitst. Jo. Jo, un ekj jleew, daut sell wie niemols een Jefeel haben, daut wie wellen fa Menschen daut Goode doonen. Ekj jleew, daut kjricht Gott de Dankboakjeit wiesen. Un onse Tiet es wada verbie. Un wie muchten jieda eenen Moot moaken, doot waut Goodet. Doot daut nich om to jleewen, oh, daut moakt mie een bätra Mensch, ooda ekj woa nu jerat sennen, ooda soo waut. Sonda om Gott Dankboakjeit to wiesen. Un wan wie eenes Doages em Himmel aunkomen, daut hee woat sajen, jie haben mie Wota jejäft. Daut Jesus ons direkt woat sajen, jie haben mie Äten jejäft, jie haben mie to kjleeden jejäft. Un well noch eemol, ekj well junt Moot moaken, soo aus Corrie ten Boom sajcht, see haft väl Menschen waut Goodet jemoakt. Daut woat die nich em Himmel, daut es kjeene Trap em Himmel nenn, sonda de Sinda sent foaken väl dichta bie biem Himmel, wan see bloos Gott om Vezeijunk bäden un äa Läwen nenn kjrieen. Un daut mucht ekj junt aula Moot moaken. Läft een Läwen met Gott un doabie woaren dan uk de goode Woakjen komen. Gott sien Säajen. Dit Program woat en Bolivien produzieet. Wan du Froagen ooda een Thema hast, dan schriew ons no ons Facebook von Ekran ooda schriew ons een E-Mail no ekran@gmail.com.